В Одесі відкрилася примітна виставка. Народний художник України, одесит Юлій Гальперін, представив понад сотні своїх робіт у музеї західного і східного мистецтва. На урочисту церемонію відкриття зібралося немало примітних гостей, адже це унікальна можливість не тільки подивитися на чудові роботи, а й привітати автора з 85-річчям. Юлій Гальперін зазначив, що у нього немає улюблених робіт. Всі картини для нього однаково цінні, незалежно від того, трудився він над ними тиждень чи кілька років. У меня много картин, над которыми я больше очень много лет работал. Я работал над библейским циклом один раз 3,5 года, а потом я работал над вот этой картиной, которая называется «Давидово колено». Видели большие? Я над ней 3 года работал. Это для меня очень ценные работы, не с точки зрения даже художественной ценности, а с точки зрения отношений между людьми, между религиями. Я за то, чтобы все нации и все религии дружили, чтобы все были вместе. Вот я пропагандирую это в своих работах. Дружина художника не залишилася осторонь. На выставке присутній и ее образ на портрете. Мы все очень счастливы. Во-первых, потому что 85 лет – это серьезный возраст. Это начало для мужчины, это зрелость. И у нас все впереди, мы на это очень надеемся. И самое главное, что надо делать, что должно, и будь, что будет. Юлий Аркадьевич в этом возрасте каждый день работает по 4 часа. И это большое счастье. Он избрал профессию один раз и на всю жизнь. Он художник. А художника нужно чувствовать, ему нужно создавать условия. И если ты избрал художника в спутнике жизни, ты должен, ты должна, это я всем женам, любимым женщинам и невестам говорю, создавать условия для творчества, беречь и быть сподвижником. Тогда все счастливы. У свої 85 років у Юлія Гальперіна грандіозні плани, адже він присвятив картинам все своє життя. І він ні в якому разі не збирається прощатися з пензлем. Навіть зараз, коли він тільки представив чергову серію своїх робіт, автор зізнається, що вже є десятки і навіть сотні ескізів для наступної виставки. Розкривати тайну їх не буду, але якщо Бог дасть, Боженьки, щоб я ще жив, ждіть очередної виставки.